Բարեւ ձեզ, մի հարց կարելի է տալ։ Խնդրեմ։ Ի՞նչ կարծիքի էք, թէ այսօր ինչպէս է պարոն Փաշինյանը ղեկավարում Հայաստանը, ո՞ւր է նա տանում, ի՞նչ կարծիքի էք։ Նախ պարոն Փաշինյան պիտի չըսեմ, պիտի ըսեմ Փաշինօղլու, թուրք, դաւաճան, սրիկայ, մեր երկիր կը տանի անդունդի։ Ուրեմն ես այսպիսի բան չեմ տեսած պատմութեան մէջ, եւ պատմութիւնը լաւ ուսումնասիրած եմ, ունեցած ենք դաւաճաններ մեր պատմութեան մէջ, բայց ասիկա այս մէկը դաւաճանութեան գագաթնակէտն է։ Այսինքն այնպիսի բաներ կ'ընէ, որ ես չեմ կրնար նոյնիսկ երեւակայել կամ կարելի է այսպիսի բան մը մէկը ըսէ։ Աս ճիւաղը ուրտեղէն եկաւ մեր գլխուն, մէկ օր առաջ պէտք է հեռանայ, որպէսզի մենք ունենանք ազատ, անկախ, ինքնիշխան Հայաստան։ Հայաստանը ստրկացուցած է, ժողովուրդը հիասթափուցած է, ժողովուրդը հոգեբանական ճնշում կատարած է ամբողջ հայութեան վրայ, ըլլայ Հայաստանի մէջ, ըլլայ Սփիւռքի հայութեան։ Եւ անտեսած է Սփիւռքը, որ մեծ դեր պէտք է կատարէ մեր Հայաստանի զարգացման, մշակոյթի, տեխնոլոգիայի, տնտեսական եւ գիտական մարզերու մէջ։ Պէտք է գործածէ Սփիւռքը լաւ իմաստով, որ ներդրում կատարէ Հայաստանի մէջ ամէն տեսակով, ոչ թէ միայն նիւթական, այլեւս մենք կթան կովը չենք։ Անցեալին եղած ենք կթան կով, դժբախտաբար, հայրենասիրութեամբ խաբուած ենք, որովհետեւ անկախութիւն չենք ունեցած սովետական 70 տարի, եւ երբ որ անկախ եղանք, շատ, ասենք, զգացական մօտեցանք հարցին, երբեք չհարցուցինք, այլ տուինք, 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 եւ մեր տուածները ամբողջ գողցան, թալանեցին։ Ուրեմն ժամանակ եկած է, որ Սփիւռքը մտածէ իրապաշտ ձեւով եւ ներդրումը կատարէ Հայաստանին եւ զարգացնէ Հայաստանը։ Հայաստան, Սփիւռք մէկ է, մենք ունենք մէկ հայրենիք, որ կը կոչուի Հայաստան։ Այո, այո, thank you.